Dans la tour de Londres. Dans la tour, vieille tour, des spectres vont, errants. Dans la tour, grande tour, des fantômes soupirent, parfois fixant le ciel, doutant ou espérant, parfois causant entre eux, esquissant un sourire. Dans la tour, triste tour, flotte un parfum d'effroi. Dans la farouche tour, les siècles se confondent, et l'on voit se parler les reines et les rois au visage sanglant sur le chemin de ronde. Dans la tour, sombre tour, austère monument, vont les anciens acteurs des vieilles tragédies, victimes des complots et puis des faux serments, brins de paille brûlés dans le grand incendie. Richard II, pâle et grave, espère une couronne qui viendrait remplacer celle perdue tantôt, voulant parler au Dieu qui construit et qui tonne, et qui le fit tomber, selon lui, bien trop tôt. Henri VI, près de lui, dans la tour accompagne deux princes, deux enfants. L'un d'eux est Édouard V, deux frères que la mort foudroya dans ce bagne sur ordre de Richard, le troisième, assassin. On voit aussi errer dans ce donjon immense Lady Jane qui eut pour trône un échafaud, reine durant 9 jours, et le duc de Clarence, noyé sordidement dans un sombre tonneau. Hastings est là aussi, et puis ces jeunes reines qu'Henri VIII répudia, qu'Henri VIII fit mourir, ce roi bouffi d'orgueil et à la mine hautaine, qui ne sut pas aimer et qui fit tant souffrir. Son ami, Thomas More, qu'il condamna au pire, avec Thomas Cromwell converse gravement. Rivaux, ils ont connu identiques martyrs. Très haut ils sont montés, puis vinrent les tourments. Voici Ranulphe Flambard, et là, William Wallace, et le roi Balliol, et le duc d'Orléans, et le prince Gruffide à la sanglante face, et William de la Pole, enchaîné 40 ans. Ils sont 100, ils sont 1000, au milieu des touristes, souris en visiteurs ne pouvant pas les voir. Les enviant un peu, les fantômes sont tristes. Ils voudraient leur parler, mais n'ont pas ce pouvoir. Spectres des temps passés, n'enviez pas la foule qui va distraitement à travers cette tour, puis en sort sans songer que le temps, c'est la houle qui emporte et malmène et détruit tout un jour. Allez donc festoyer dans les champs, tous ensemble, oubliez les jours noirs emplis d'atrocités. Pourquoi rester? Libre, vous l'êtes, il me semble. N'avez-vous pas pour vous l'énorme éternité? Impalpables esprits, vous traversez les pierres, quittez ce lieu imbibé de malheur, voyagez dans les airs, sur le cours des rivières, vos chaînes sont brisées, mis à part la douleur. Ô vous pauvres enfants d'Édouard le quatrième, vous qu'on a étouffés avec des oreillers, partez main dans la main. Le monde est un poème, l'univers est à vous. Il faut s'émerveiller. Pardonnez-moi, lecteur, ces vers, ce doux délire que vient de m'inspirer le bon William Shakespeare. J'ai eu cette vision furtive en le lisant de cette vieille tour
pleine de spectres blancs.